Cistakara mangkin cening. Nah, né ada cening. Ri sajeroning kecap daging sastra agamané ané mula saja kabaosang cistakarané ento. Pangaten kadi basa Sinbi. Yaning teka pawilangan mémé ento cening ri sajeroning ucap tutur ento ané kabaosang masa simbing. Nah, kéto cening sang rumaga jegég. Dia saing ngarudegang. Winaluya kadi anggan I Déwa ritatkala matinakan ri sajeroning margi asah sida lakar I Déwa kajengklok, nah kéto cening. Kémad mémé. Yaning kadi sapunika ngraris cening, rumasa anaké buka mémé tanpa aji, ritatkala nyingak ngantenang anaké buka I Déwa. Pinih patut. Waspadai. Mula saja ento cening waspadayang pisan pariatna I Déwa ri satunggil parisolahé. Jagat wayah. Né cucud muah culik masuki. Duaning ep jagaté buka jani cening, ané mula saja kénané rumasa sulit, kénané rumasa élah, patut I Déwa lakar miselehin pisan. Nora simpang antuk mémé. Inggih, tan jelempas ento sakeluring pitutur ucap sastrané ané mula saja anggén mémé pratiwimba. Sasat penyo maring margi. Nglantur mémé mratiwimba yang tumakejang cening. Winaluya kadi kawéntenan i penjor ané majéjér selantang pamargin ento cening. Mula lengkong ané mapayas. Ri sajeroning tatuek makadi suksmaning penjor ento cening, mula saja ané lengkung tuah lakar sida kapayasin. Lasar nyani katancabang. Buin ento ané mula saja lakar sida nancep ring pertiwiné, mula ané leser, ané kukuh ento cening. Sesambian puncak ni malih. Buin ané ada ditu ri sajeroning muncukin penjor ento cening, ané kabaosang ia i sampian. Nah. Daging sawen jatmi. Iku cening. Sing jadeleng tumula pinaka niasa semertine cening, mula pinaka pawakan ia i manusa jati, nah keto cening sang remaga jegég.